Amen. Y amén. Pueden tomar asiento. You may be seated. El tema de hoy lleva por título Renuévame para los propósitos 2019. Today's topic title is Renew me for purposes of for 2019. Okay, diga conmigo Renuévame para los propósitos del 2019. Say it with me. Renew me for purposes of 2019. Escúchame, si tú no te renuevas, solo tendrás un nuevo año, pero los resultados serán los mismos de siempre. If you don't renew yourself, you will have a different year, but with the same results as before. Se requiere una renovación interna para que puedan venir cambios verdaderos a nuestra vida. We need an internal renewal so that true changes can come over our lives. El texto que hemos leído en 2 Corintios 5:17. That verse we just finished reading. Dice que al estar en Cristo tú eres una nueva criatura. It says that being in Christ you are a new creation. Dice que las cosas viejas pasan porque eres una nueva creación. It says that the old things pass because you are a new creation. Y que no solamente pasa lo viejo, sino que todo en ti es hecho nuevo. And not only the old things pass, but everything in you is new. ¿Cuántos aquí están en Cristo? How many levanten la mano que están en Cristo. Quiero verlos. Lift your hands. Eso, a ver, arriba también está. Ay, amén. Estar en Cristo te hace una nueva criatura. Being in Christ makes you a new creation. Este es un principio que lo conocemos religiosamente, pero si no lo entiendes, no tiene el poder de transformar tu vida. We know this principle religiously, but if you don't understand it, it won't be able to transform your life. Si tú te sigues viendo como la persona que siempre has sido, no podrás desarrollar la nueva persona que Dios ha creado. If you keep seeing yourself as the person how you are, you won't be able to develop that new person that can come out. Es importante que tú puedas ver la criatura anterior a Cristo como alguien del cual tú te estás despojando y liberando. It's important to see yourself as that person how you were before and in Christ how you're being renewed and coming out. ¿Cómo comienza esa nueva vida en Cristo? And how does that new life in Christ begin? Según lo que dice este texto, comienza dejando atrás el pasado. According to this text, it says that it begins by leaving behind the past. Dice las cosas viejas pasaron. It says the old things have passed. Hasta que tú no dejes el pasado, no estás listo para empacar en tu vida lo que Dios tiene para tu futuro. Unless you don't let go of the past, you won't be ready to receive or package what God has for you. Tú podrías empezar el nuevo año jalando el container del viejo año, y eso te imposibilita para que Dios te dé algo nuevo. You can start the year with the container from last year, but that won't allow you to move forward. Todo comienza dejando el pasado. It all begins by leaving the past. Y se complementa cuando tú eres renovado para hacer una nueva cosa en tu vida. And it's complemented when you are renewed to be someone in life. Dice que las cosas viejas pasaron y todas son hechas nuevas. It says all things have passed and they are all made new. Hacer algo nuevo significa renovarlo. To make something or do something new means to renew it. Tú necesitas una renovación para que la vida en Cristo pueda manifestarse en ti. You need a renovation so that the life of Christ can be manifest in you. Si tú dejas el pasado y no te renuevas, te conviertes en alguien libre del pasado, pero un religioso sin metas de gloria. If you don't if you go and move forward, but you don't leave the past, you'll be converted to someone who's just religious, pulling that old baggage. Ahora, si tú no olvidas el pasado y te quieres renovar, but if you forget the past and you want to be renewed, serás un soñador que nunca alcanzará nada diferente porque el pasado no se lo permitirá. You would only be a dreamer that because the past won't allow you to follow that. Para poder vivir la nueva vida en Cristo se requiere una actitud de renovación constante. To live a life in Christ requires to have a constant renovation. Si hay algo que le ha hecho daño al cristiano es pensar que la renovación es cuando te entregas a Cristo y de ahí en adelante dejar que te vuelva viejo. If you think that being renewed in Christ is receiving Him and allowing and just moving on forward, just being with Him, that if that's sufficient enough. Cuando tú no tienes como meta renovarte, te conviertes en un religioso evangélico. When you don't have that goal to renew yourself, you just become like a religious Christian. La religiosidad no es otra cosa que el envejecimiento del espíritu. Religiousness is nothing else than just getting old religiously. Cuando tú no tienes metas de renovación constante, when you don't have those goals of renewing constantly, todos los propósitos de Dios se estancan en tu vida. All of God's purposes get stagnant in your life. Llega un nuevo año.
A new year comes. Espero que usted como yo tenga metas. I hope that you and I, like I, have new goals. Y espero que las metas sean de superación y crecimiento. And I hope that these goals be of overcoming and being an advance. Pero a menos que seamos renovados, se quedarán solo en metas sin obtener verdaderos resultados. But if we are only just renewed, then we won't have those goals. Necesitamos renovarnos para lograr lo que queremos. We need to be renewed to be able to accomplish what we want. Ahora, como hijos de Dios, sabemos ya que la voluntad de Dios es bendecirnos y promovernos. Now we know as children of God, His desire is to bless us and promote us. La Biblia nos muestra que Dios desea llevarnos en crecimiento. The Bible shows us that God wants to take us in growth. Todo a través de la gracia, por medio de la fe, basada en la palabra escrita. Everything through grace and through faith, based on the word that is written. Isaías 43:19. Isaiah 43:19. Escucha esto. Recíbelo para ti. Listen to this. Recíbelo en tu corazón. Receive it in your heart. Es palabra de Dios. Recíbelo como una revelación del 2019 para tu vida. Receive it because it's word of God. Receive it as revelation. Si tú vas a decir ese versículo ya lo conozco, es porque no ha sido renovado. Tú tienes que renovarte. Recíbelo bajo una implantación del Espíritu nueva. If you just say, oh, I know that verse, then you haven't been renewed. You have to receive it. Escucha lo que Dios te dice. Listen to what God says. He aquí. Diga conmigo, he aquí. Say with me, behold. No dice he allá, sino he aquí. It doesn't say over there, it says diga, behold. Mi tiempo es aquí. Say, my time is here. Mi lugar es aquí. My place is here. Mira lo que dice, he aquí que yo hago cosa nueva. Pronto saldrá la luz. ¿No la conoceréis? Otra vez abriré camino en el desierto y ríos en la soledad. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Esta es una promesa maravillosa. This is a marvelous promise. Como todas las promesas requieren ser activadas por la fe. Like all promises, they have to be activated through faith. Toda palabra que sale de la boca de Dios se activa en el corazón de un hombre cuando el hombre le pone fe a esa palabra. Every word that comes out of the mouth of God is activated in the man when he activates it through his faith. Diga conmigo, se activa por fe. Say with me, it's activated through faith. Dígalo, se activa por fe. Say it's activated through faith. Pero no puede quedarse solo con la activación de la fe. But you can't just stay alone with that activation and faith. La palabra dice que la fe sin obra se muere. The word says that the faith without deeds is dead. Después de tú activar una promesa por la fe, requieres obtenerla por la obediencia. After you activate that faith, you have to also do it through obedience. Una vez que lo crees, debes empezar a obedecer lo que Dios dice. Once you believe it, you have to obey what God says. El propósito de Dios con tu vida y tu familia es hacer cosas nuevas. The purpose with God for you and your family is to do new things. Yo sé que tú estás buscando un nivel de estabilidad, pero Dios desea desestabilizarte para llevarte a un nivel más alto. I know that you're looking for a level to be stable, but God wants to unstable you to take you to a higher level. Si Dios no tuviese contigo el deseo de hacer algo nuevo, te lleva a su presencia. ¿Para qué te deja aquí? If God didn't want to do nothing special with you, He would just take you to His presence. Why would He have you here? La palabra dice que para Dios es de bendición la muerte de sus santos. Dios desea que estemos en el cielo, no aquí. For God, it's a blessing that the death of His holy people, His saints, He wants us up there, not here. Si nos deja y nos prolonga la vida terrenal es porque tiene propósito para nosotros. And if He prolongs our life here on earth, it's because He has purposes for us. Dios desea en este nuevo año abrirte un camino en medio de tus desiertos. God desires in this year to open a path in the midst of your deserts. Un camino no que te conduzca a deambular por 40 años en el mismo lugar, sino que te conduzca a la promesa de Dios para ti. Not to walk around in life dragging or just dragging through life, but to move you around in great things. Tú no puedes prepararte psicológicamente para vivir en un desierto amparado por Dios. You can't prepare yourself psychologically just to live in a desert with God's help. Tú necesitas renovar tu entendimiento para prepararte para conquistar lo que Dios te va a dar. You have to renew your understanding so you can prepare yourself to conquer what God has prepared. Dice el texto que Dios va a abrir ríos en tus soledades. The text says that God will open rivers in your loneliness. En medio de tus soledades, Dios va a levantar torrentes de bendición que te sacien. In your loneliness, He's going to bring down torrential blessings that will or torrential rains, blessings that will satisfy you. Tal vez por tu condición actual, no muchos te desean y desean estar cerca de ti. Maybe because of your current condition, a lot of people might not want to be with you or near you.
Pero en medio del desprecio y la soledad que tú puedes vivir por no alcanzar grandes niveles, Dios te promete que tu soledad será cambiada por ríos de bendición. But God, even though you may feel that you're alone, you may be alone or deserted, but God promises to change you and to be with you in those moments of loneliness. Pero esta promesa comienza diciendo que Dios va a hacer una cosa nueva. But this promise says that God's going to do something new. Para que eso nuevo se haga, se requiere que tú seas renovado. And for that new thing to happen, you need to be renewed. Dios necesita renovarte para que seas apto para recibir lo nuevo que Él va a hacer. God needs to renew you so you are ready to be able to receive what He's going to do. Si tú no te renuevas, Dios te seguirá dando lo mismo que hasta aquí te ha dado porque no puedes con más. If you don't renew yourself, then God will just keep giving you what He's given you up to this day because you can't receive more. Es por eso que hoy vamos a hablar de siete áreas que la Biblia dice que tú tienes que someter a constantes renovaciones. That's why we're going to speak about seven areas where you have to constantly have to be renewing in your life. Y el Espíritu Santo nos lo quiere dar ahora cuando estamos empezando este nuevo año. And the Holy Spirit wants to give it to us now that we're beginning this new year. Diga que está a tu lado, renuévate. Say to one next to you, renew yourself. Diga que está a tu lado, renuévate. Say to one next to you, renew yourself. Espero que alguna mujer no decida hacer la palabra que yo necesitaba porque voy a renovarme físicamente. Me voy a reencauchar. I hope a woman doesn't take this wrongly. Says that's the word I need. I'm going to renew myself. So do plastic surgery in the. No, estamos hablando de renovarnos internamente. We're talking about renewing ourselves internally. Vamos a mirar las áreas donde el Espíritu necesita renovarte para que tu nuevo año te dé nuevos resultados de gloria. Let's look at the areas where the Holy Spirit needs to renew you so that in this year He can use you for His glory. Lo primero, la Biblia habla de algo que es para algunos desconocidos, se llama la renovación de nuestros días. The first thing that we see here that for many don't understand or know, it's called the renewing of our days. Libro de Lamentaciones 5:21. The book of Lamentations, chapter 5, verse 21. Oiga esto. Vuélvenos, oh Jehová, a ti, y nos volveremos. Renueva nuestros días como al principio. Turn us back to you, O Lord, and we will be restored. Renew our days as of old. ¿Qué significa la frase renueva nuestros días? What does that phrase mean, renew our days? La Biblia nos dice que el paso del hombre por la tierra está determinado por tiempos y sazones. The Bible says that the man's passage through life, through earth, is through time and seasons. Hay tiempos que nos permiten tener grandes oportunidades y tiempos que son verdaderas sequías y tiempos difíciles. There are times that we will have great blessings and other times that will be literally dry. Yo no sé si usted ha pasado por eso, pero quien tenga algún número de años que no sean tampoco muchos ha vivido todas las estaciones que la vida presenta. I don't know if you've lived that, but maybe people who are older, they maybe have passed through different stages and seasons in life. Muchos hasta se pasan la vida llorando por la oportunidad que tuvieron algún día y no la aprovecharon. Some of them go through life crying of the opportunity they once had, they could have had, but they didn't do. La frase ser renovados en nuestros días. The phrase to be renewed in our days. Significa que Dios tenga buena voluntad sobre nosotros para este tiempo y este lugar. Means that God has good will with us for this time, for these days and this time. El clamor del profeta Jeremías es para que venga el tiempo de la gracia de Dios sobre su pueblo. The cry of Jeremiah here was crying for that the good times would come over his people. Tu primer clamor en este año es Señor, renueva mis días. Your first cry out in this year should be, Lord, renew my days. Es decir, quiero vivir el mejor tiempo de mi vida. In other words, I want to live the best time of my life. Y el mejor tiempo de tu vida es cuando el apoyo de Dios está sobre ti. And the best time of your life is when God's help and support is over you. Cuando Dios te respalda en todo lo que emprendes. When God supports you in everything that you do. Tú necesitas la bendición de Dios para todo lo que empiezas a hacer en este nuevo año. You need God's blessing in everything that you plan on doing in this year. Tú no puedes enfrentar este nuevo años sin la seguridad que Dios está contigo para ayudarte. You can't confront this year with the without the security that God's there to help you. Nuestra actitud espiritual debe convencer a Dios que somos la mejor opción que Él tiene para este tiempo y este lugar. Our attitude should be that we are the best option for that God has for us for this time. Yo no sé si usted me está entendiendo. I don't know if you're understanding me. Pero yo estoy diciendo que usted debe convencer a Dios que la mejor opción que Él tiene en esta ciudad y en este momento eres tú. That you should be convince God that this is the time, this city, in this city and this time, you are the best one that He can use. Y eso implica tener una búsqueda total para decirle a Dios que mis días tengan tu respaldo. And that should imply that always seeking Him should mean that He is with you, that He will always back you up.
Yo quisiera que los días de Dios hubieran sido aprovechados cuando yo tenía 15 años. I wish that I had used my days back when I was 15 years old. With Pero yo no tenía intención de que Dios me bendijera en esa época. Yo tenía demasiada vida. Yo me creía que solo podía. I had no intention of God blessing me. I thought I had everything. I wanted to. Ah, pero ese es mi tiempo. But this is my y en este tiempo yo voy a convencer a Dios que yo soy la mejor opción que Él tiene en esta ciudad. And in this time I'm going to convince God that I'm the best option He has for this city. Voy a doblegarme, voy a entregar lo que tenga que entregar, voy a obedecer en lo que Él me diga con tal de que Él me vea como una gran opción para su reino. I'm going to give my all, I'm going to bow, surrender to Him and convince Him that I'm the best option He has for this city. Quiero que Dios renueve mis días. I want God to renew my days. Quiero que vengan días como nunca los tendré. I want to days to come like I've never had. Quiero que la gracia de Dios me dé respaldo en este nuevo año. I want God's grace to back me up in this new year. Y yo espero que tú lo quieras conmigo. ¿Cuánto lo desean conmigo? And I expect you to Denle un aplauso al Señor. Renovemos los días de Dios sobre nuestra vida. Give him a round of applause. Este debe ser un año de renovación. There should be a year of renovation. Para lograr un gran avance. To accomplish a new advance. Basta de más intentos fallidos. Enough with failures. Basta de tratar de intentar lo que al fin no logramos. Enough with what you have tried and you haven't accomplished. Necesitamos que nuestros días sean renovados. We need that our days be renewed. Y yo te digo, levanta tu mano. And I tell you, lift your hands. Y di con fe. And say with faith. Mis mejores días vienen. My best days are coming. Escúchame, a mí no me importa si tú has tenido grandes épocas, pero tus mejores días vienen. I don't care if you've had good times, but your best days are coming. Tampoco me interesa si tu presente es un fracaso. Yo te estoy diciendo de parte de Dios, tus mejores días vienen. And I don't care if that your present is a failure. I'm telling you, your best days are coming. Dale un aplauso fuerte al Señor. Él renueva tus días. Este es tu tiempo, el tiempo de tu avance. Give him a round of applause. Estamos hablando de ser renovados para poder avanzar a lo nuevo que Dios tiene. We're talking about being renewed so that we can advance to what God has for us. Lo segundo que requerimos renovar en nuestra vida, según el apóstol Pablo, es renovar nuestro ser interior. According to the Apostle Paul, what we need to be renewed is to renew our inner being. Segunda a los Corintios 4:16. 2 Corinthians 4:16. Por tanto, no desmayamos. Antes, aunque este, nuestro hombre exterior, se va desgastando, el interior, no obstante, se renueva de día en día. Therefore, we do not lose heart, even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. La palabra nos muestra que tú y yo tenemos dos personas viviendo en el mismo cuerpo. The word shows us that we have two people living in the same body. Un hombre exterior que es tu yo con toda una manera vana de vivir. Your exterior being which has a vain way of living. Y el ser interior que es el que ha nacido de nuevo por el Espíritu. And your inner being which has been born through the Spirit. Los dos se oponen. El uno quiere la carne, el otro quiere el Espíritu. And these two oppose each other. One wants the flesh, the other one wants the Spirit. El uno quiere agradar tu yo, el otro quiere agradar al yo soy que es Dios. One wants to please itself and the other one wants to please God. Es una lucha interna sobre quién es quién. Si es yo o si es yo soy. It's an internal fight to see who is who, if it's myself, I, or if it's I, or if it's myself. Cuando la palabra habla de renovar nuestro ser interior, when the Bible talks about renewing our inner being, hace alusión a desarrollar nuevas fuerzas espirituales ante los vicios y las concupiscencias de nuestro pecado. It talks about the bringing out the spiritual strengths against the human lust or desires. Nuestro propio yo tiene inclinaciones al mal. Our own self has inclination to evil things, to the bad. Y ese hombre se va desgastando y nos va desgastando la vida. And that old man wastes itself and wastes our lives. Pero el nuevo hombre, el ser interior, but the new man, the inner being, tiene la posibilidad de renovarse de día en día. Has the opportunity to be renewed day in day. Dios quiere que tú comiences a renovar tu ser interior. And God wants you to renew your inner being. Esa renovación de tu ser interior requiere de persistencia espiritual para no desmayar. And that renewing of your inner being requires spiritual persistence, so you don't fail. Ahí dice no desmayar. There it says not to fail. Dice no desmayamos literalmente. Or not to faint. We don't. Porque la base para vencer a tu propio yo es una actitud de persistencia en la búsqueda de Dios.
The way to conquer your own self, your own ego, is to the persistence and fighting towards God. Tú puedes venir a este altar, recibir una unción para muchas áreas y la puedes obtener y cambiar tu vida en muchas áreas. You can come to this altar and pray and receive many things to change your life. Pero para pelear contra tu ser interior, tu enemigo interno, requieres una actitud de persistencia en la búsqueda de Dios. But to fight against that inner being, that enemy that you have, requires a persistence spiritual persistence. Tú puedes salir de este lugar ungido para vencer, pero si no te vas a continuar tu obra de oración, de lectura de la palabra, de congregarte, tu vida vuelve a quedar presa en el viejo hombre. You can receive many things here, but if you leave this place and you don't commit in that spiritual battle of fighting and praying, a spiritual battle and praying and seeking God, then you won't renew. You won't be renewed. El ser interior pelea contra un enemigo que eres tú mismo. Su enemigo está dentro de ti. Your inner being fights with yourself. Por eso, él siempre inventará nuevas formas y razones para pecar y desobedecer. That's why he will always invent many ways of trying to disobey and sin. Por eso necesitas renovar el ser interior. That's why you need to renew that inner being. Cada que tu carne te pide una nueva vertiente de pecado, tú tienes que tener una nueva fuerza espiritual para combatirlo. Every time your flesh wants something to sin, your inner being should be able to conquer that. Es por eso que se requiere congregarse. That's why it's required to congregate, to pray, leer la palabra, to read the word, ayunar, to fast, para que el hombre interior vaya actualizándose, se le haga el update al nivel de pecado que va desarrollando el otro. So that inner being can go higher in level than the man, the outer being. Tú necesitas tener una actitud decidida por buscar a Dios hasta que te renueves internamente en el Espíritu. You have to have that attitude of seeking God until you are renewed internally. Es renovar el ser interior. And to renew es volverte a alguien con nuevos hábitos, hábitos que puedan ayudar a la obra del Espíritu en tu vida. What is to renew that inner being is to create those new habits that can help you spiritually. ¿Cómo renuevas tu ser interior? How do you renew that inner being? Cambiando los hábitos que le gustan al hombre exterior. Changing the habits that the exterior man of yourself will like. Menos sueño. Menos sueño. Less sleep. Menos comida. Less food. Menos sexo. Less sex. Menos deseos. Less desires. Hay que limitarlo. We have to limit those. Para que vengan nuevos deseos. So that new desires. En el hombre interior. The new desires. Y te renueves. And they are renewed. Antes le gustaba la televisión, ahora le gusta orar. Before you liked watching TV, now you like to pray. Antes le gustaba el sexo, ahora es capaz de llorar adorando a Dios. Before you liked sex, now you can cry, just cry before God. Es el equilibrio para que el ser interior pueda dominar sobre el exterior. It's a balance so that that inner being can be able to control. Dígale que está a su lado, renueva tu ser interior. Say to one next to you, renew your inner being. La tercera área de renovación para que Dios pueda cumplir los propósitos de gloria en este 2009. The third area of renovation so you can accomplish many things in this year, 2019. Están descritos en el Salmo 51:10 en un momento en que David había pecado. They are described in Psalms 51:10, where a moment where David had sinned. Salmo 51, Dios dice así, 51:10. Crea en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Create in me a clean heart, oh God, and renew a steadfast spirit within me. La tercera área que debe ser renovada en nosotros para este nuevo año es un espíritu recto dentro de nuestro ser. The third area that has to be renewed in us for this year is to have a spirit, a righteous spirit within me. El salmista habla o le pide a Dios que cree en él un corazón limpio. The psalmist asks God to create in him a new heart. Un corazón limpio y puro es la creación de Dios sobre el hombre. A clean and pure heart is the creation of God in man. A tal punto que Dios dice que nos quita el corazón de piedra y nos pone uno nuevo. To the point where God says he takes away the heart of stone and puts a new one of flesh. Aunque tú puedas aprender las conductas que son buenas, no puedes cambiar las intenciones de tu corazón. Even though you may learn new, good intentions or good concepts, you won't be able to do it until you renew your heart. Como hemos dicho, tú puedes dejar de beber, pero no le puedes quitar a tu corazón el apetito por el licor. Like we've said, you can stop drinking, but you can't take away that appetite that's in your heart. Se requiere una transformación de corazón. It requires a transformation of heart. ¿Cuáles son las intenciones reales del corazón?
So what are the real intentions of the heart? Hay gente que no está pecando, pero que en su corazón tiene la intención de hacerlo. There are people that are not sinning, but in their heart they have the intention to do it. La única solución es que Dios pueda crear un nuevo corazón en esa persona. The only thing is that God to happen is that God create a new heart in that person. Cuando tú te entregas a Jesús, te pone ese nuevo corazón. When you give your life to Christ, they give you that new heart. Pero aquí el problema es cómo mantenerme en rectitud cuando tengo un nuevo corazón y unas intenciones que no son claras. But here the key is how do I make myself in rectitude with a new heart, but when I still have those desires or inclinations. Aunque Dios nos dé un nuevo corazón, nuestra naturaleza siempre buscará tendencias contrarias a la rectitud de Dios. Even though God may give us a new heart, our natural being will always seek those tendencies to go the opposite way. Pablo dice, lo que quiero hacer no lo hago, sino el mal que no quiero, eso es lo que hago. Paul says that what I do, I don't want to do, but the wrong or evil that's in me. Está el nuevo corazón que desea agradar a Dios. There's a new heart that wants to please God. Pero aparecen como flashazos en tu alma, deseando el pecado. But then in your heart there appears flashes inside your heart wanting to sin. Esto entonces requiere de otra intervención. So this requires an intervention. Y es que Dios renueve un espíritu recto dentro de nosotros. And this is that God create a new spirit within us. Tú necesitas ser renovado constantemente en la rectitud de Dios. You need to be renewed constantly in God's righteousness. Cuando digo tú, no me estoy exceptuando yo, también yo lo necesito, todos lo necesitamos. When I say you, I'm not excluding myself, even myself, we all need it. El nuevo corazón te dice que dejes una cosa y que hagas otra que favorece a Dios. The new heart tells you to leave one thing and to receive another one that pleases God. Aprendes el comportamiento. You have to learn that. Dejas el pecado. Leave sin. Pero tu carne comienza a idear nuevas formas para hacer lo que quieres sin infringir la ley que ya sabe. But then your flesh tries to work in certain ways to do what it wants without trying to go against the law. Entonces se requiere ser renovados en la rectitud interna. So then it requires to be renewed in that internal attitude. David había cometido un grave pecado, había dormido con una mujer, le había hecho matar a su esposo. David had committed a great sin. He had slept with a woman and he had killed someone. Cuando él dice, "Crea en mí, oh Dios, un corazón limpio." And when he says, "Create in me a new heart." Le está diciendo es que a mí me gusta lo que he hecho. He's saying, "I like what I did." Mi corazón desea esa mujer y hasta me sentí complacido matándole el marido. My heart was happy with desire doing what I did with that woman and also by killing her husband. Él está pidiendo perdón. He's asking for forgiveness. Pero inmediatamente detecta que todo no se soluciona con un perdón divino. But then automatically he understands that everything is not just the solution with just one divine forgiveness. Se requiere que lo que aprendió con el pecado que acaba de cometer no se devuelva una conducta constante en su alma. He required to understand that what he did with that desire of his heart does not become a constant sin or an attitude from his soul. Una persona cae y se va y se toma dos cervezas. Someone may like fall spiritually and start. Le pide perdón al Señor. They ask God to forgive. Pero no aprende lo de renovar un espíritu recto. But they don't learn how to have that to learn about the Él ha perdido el respeto al Espíritu Santo. He has lost respect to the Holy Spirit. La segunda caída será más fácil que la primera. The second fall will be easier than the first. Por eso necesita renovar un espíritu recto. That's why we need to renew that righteous spirit. No solo es un deseo de estar bien con Dios, sino un temor para no volver a fallarle. It's not only just being good before God, but a fear not to sin against Him. Necesitamos que en este año nuestros corazones tengan un sentido de profundo respeto a la santidad de Dios. We need to understand that in this year we have to have a profound respect for the things of God. Y para eso hay que renovar ese espíritu recto. And for that, we need to renew that righteous spirit. Hay cosas que el Espíritu Santo te dijo que no hicieras hace 10 años y que hoy tal vez no tienen ningún valor para tu carne. Maybe there's 10 years ago the Holy Spirit told you not to do something, and nowadays in this day maybe have no value for you, for your. Pero hay otras que antes el Espíritu Santo no te dijo porque estabas niño, pero ahora sí te las va a decir porque quiere llevarte a un nuevo nivel. And then maybe there's other ones that the Holy Spirit didn't tell you because you were too young, but He will tell you because He wants to take you now to a higher level. Eso es ser renovados en un espíritu recto. That is to be renewed in a righteous spirit. Vamos con el número 4. Dígale que está a su lado antes de entrar, dígale, renueva un espíritu recto dentro de ti. Say to him when you renew a righteous spirit.
¿Usted ha visto los cristianos que siempre están buscando como la salidita al pecado para no llamarlo tan grave? You see that many Christians, they try to find an easy way out to their sin, so they don't, or it's not seen as something big. Una rumbiadita no es muy malo. A little dance isn't something big. Traguito de vez en cuando, eso tampoco es que sea malo. Or having a drink once in a while, that's nothing bad. Todas esas permisiones es porque el espíritu recto se ha envejecido. All of those permissions because the righteous spirit has gotten old. Y lo que antes era un objetivo de santidad ahora no es importante porque no está renovado en tu espíritu de rectitud. And what was before was a righteous spirit is not important because it hasn't been renewed in them. Si algo peligroso es la experiencia religiosa daña tu espíritu de rectitud. What's very dangerous is the religious experience because that destroys your heart. Vamos con el cuarto de esas, o la cuarta renovación que se requiere para un gran año. Let's go to the fourth point, which is the fourth renewing of that we require for this year. Dile al que está a tu lado, renueve el espíritu de tu mente. Say to one next to you, renew the spirit of your mind. No, díselo, renueve el espíritu de tu mente. Say, renew the spirit of your mind. Vamos a mirarlo, Efesios 4, 22 al 24. Let's go to Ephesians. Chapter 4, 22 to 24. En cuanto a la pasada manera de vivir, despojados del viejo hombre que está viciado conforme a los deseos engañosos. That you put off concerning your former conduct, the old man which grows corrupt according to the deceitful lusts. Y escuchen lo que dice, renovaos en el espíritu de vuestra mente. And be renewed in the spirit of your mind. Vestidos del nuevo hombre creado según Dios en la justicia y santidad de la verdad. And that you put on the new man, which was created according to God in true righteousness and holiness. Para Dios, el pecado es uno de los motivos por los cuales más detiene la bendición sobre los seres humanos. For God, the sin is one of the reasons why His blessing is detained, is held back over humans. Pero aunque usted no lo crea, hay algo más grave que el pecado en el concepto de Dios. And then there's something that's even more grave than sin in God's concept. Algo que puede cambiar la forma como Dios ve la actuación de un ser humano. Something that can change the way God thinks about the actions of a human being. Es el espíritu de su mente. Is the spirit of their mind. ¿Qué es el espíritu de la mente de una persona? What is the spirit of mind of a person? Es las verdaderas motivaciones que guarda internamente. It's those true motivations that they hide internally. No es lo mismo pecar con motivaciones de santidad que pecar voluntariamente con motivaciones de fallarle a Dios. It's not the same to sin with the motivations voluntarily or involuntarily going against God. Las motivaciones de nuestro corazón definen el verdadero valor de nuestras acciones. These motivations define the true value of our hearts. No te estoy diciendo que si tú pecas con buenas motivaciones, Dios no te lo va a tomar como pecado, pero no es igual que cuando pecas con motivaciones dañinas. It doesn't mean that God is going to see them differently, whether you sin with motivations or not. Cuando a nuestra mente nos llegan pensamientos de maldad, debemos tratar de analizar cuál es la motivación para lo que hacemos. When our mind is filled with these motivations to sin, we should analyze them, the reason why they come. Cuando yo estaba empezando en el evangelio, me invitaron a una fiesta. When I started in the gospel, I was invited to a party. Y yo me trabajé en mi mente. And I was working in my head. Voy a ir a esa fiesta. I'm going to go to the party. Es en familia. It's with family. Yo no voy a beber. I'm not going to drink. Yo no voy a fumar. I'm not going to smoke. Yo no voy a bailar. I'm not going to dance. Yo soy un hombre en Cristo, soy nuevo. I'm new, I'm a man in Christ. Y me fui. So I went. Me senté. I was sitting. Y me sentía como un bicho raro. And I felt like a stranger. Usted va a una fiesta donde no va a beber, no va a bailar, no va a hacer nada. ¿A qué va? If you go to a party where you're not going to drink, you're not going to dance, so where do you bother going? Y ahí sentadito en mis primeros pininos, en mis primeros pasitos con Dios, bregando yo a entenderle, el Espíritu Santo me enseñó algo. And sitting there in my new first steps with God, the Holy Spirit was trying to show me something. Todas las excusas que me has puesto no pueden ocultar tu verdadera razón. Tú vienes aquí porque todavía te gusta aquello que dices que no vas a hacer. The Holy Spirit told me all those excuses that you told me that you said you weren't going to do. You, just by being here, you show the inclination that you still have in your heart. Tú no vas a beber, pero estás que te lo tomas. You're not going to drink, but you're like ready to drink. Tú no vas a bailar, pero estás amargado porque no te has bailado la primera. You're not dancing, but you feel bored because you can't dance. No vas a fumar, pero quisiera estar en la esquina fumando y no cigarrillo y no otra cosa.
And you're not going to smoke, but you wouldn't mind being in the corner smoking, but not smoking a cigarette. ¿Cuál es el espíritu de nuestra mente? What is the spirit of our mind? Nuestra mente tiene inclinaciones que ni nosotros mismos conocemos. Our mind has inclinations that even we don't understand. La palabra habla de los pecados que nos son ocultos, los cuales Dios debe revelarnos. The word talks about our sins that are in us, that are hidden, that even God reveals. A veces hasta pensamientos buenos tienen mal espíritu. Even good thoughts have bad spirit. Quiero ayudarle a una persona. I want to help somebody. Le doy el dinero. I will give the money. Pero el espíritu que me mueve es un espíritu dañino. But the spirit that moves me is a harmful spirit. A veces quiero humillar a esa persona. Sometimes it just wants to sacarle provecho de su mal tiempo. Or take advantage of their rough living. No se trata solo de hacer lo bueno, se trata del espíritu que nos mueve a hacer lo que hacemos. It's not about just doing something good, but the spirit that moves us to do that. Es por eso que como hijos de Dios necesitamos renovar el espíritu de nuestra mente. That's why as children of God we have to renew the spirit of our mind. Tú y yo no podemos evitar pensamientos contrarios a la voluntad de Dios. No podemos evitarlos. We can't avoid thoughts that are contrary to God. Por eso que requerimos ser renovados en la mente de nuestro espíritu, en el espíritu de nuestra mente, perdón. That's why we need to be renewed in the spirit of our minds. Para poder conocer verdaderamente las intenciones que tiene nuestro ser interno. So that we can be able to understand the intentions that our inner being has. Miren lo que dice Colosenses 3, 9 y 10. Let's look at what Colossians chapter 3, 9 to 10 says. No mintáis los unos a los otros, habiéndoos despojado del viejo hombre con sus hechos. Do not lie to one another, since you have put off the old man with his deeds. Y revestido del nuevo, el cual conforme a la imagen del que lo creó, se va renovando hasta el conocimiento pleno. And have put on the new man, who is renewed in knowledge according to the image of him who created him. Tanto en Efesios como en Colosenses se habla de dos cosas iguales en esta renovación. Just like in Ephesians and Colossians, Colossians talks about the same thing in this renewing. Habla de la mente, del espíritu de la mente como un vestido que te pones. It talks about the spirit of a spirit of the mind that's like a dress or clothing that you put on. Tú debes quitarle los viejos vestidos a tus pensamientos para poner vestidos que se acomoden a lo que Dios en verdad quiere. You have to take off the old clothing of your mind to put on the thoughts that God wants you to have. ¿Cuál es el nuevo vestido que debes ponerte en tu mente? And what's that new clothing that you should put over on your mind? El ser honestos. Ser honestos. Or to be honest. Con lo que en verdad queremos. To be honest in truly what we want to be. Ese es el gran camino para vencer el pecado. That's the true path to conquer sin. El pecado tiene muchísimas áreas por donde nos golpea y me gustaría poder hablar de eso, pero no es mi tema de hoy. El pecado tiene muchas áreas por donde nos golpea. Sin has many ways which it hits us. Pero escúchame, si hay algo poderoso para vencer el pecado. But if there's something more powerful to conquer sin, es desnudar el pecado que está en nuestro corazón. Is to bring out that sin that's in our hearts. Nosotros queremos taparlo. We want to cover it. Cada que lo tapas se pudre más por dentro. Every time you cover it, it rots more inside. Pero la renovación del espíritu de tu mente es poder sacar a la luz tus verdaderas intenciones. But the renewing of your mind is to bring out to light your true intentions. Y eso es difícil para nosotros los evangélicos. And that's very difficult for us, as Christians. Es difícil cuando uno hace cosas que nadie percibe como pecado. It's hard to do things that people do not perceive as sin. Pero el Espíritu nos dice tu intención es mala. But the Spirit does tell us that that intention is wrong. El Espíritu que te mueve no es el correcto. The Holy Spirit that is moving you is incorrect. Y si queremos que Dios haga algo nuevo, hay que renovar ese espíritu de la mente. And if God wants to use us, or we want God to use us, we have to renew that spirit in our mind. Para llamarle ante Dios las cosas tal y como son. To call before God the things that how they are. Vemos, nos da ganas de, no sé, estamos hablando hoy de, estamos en fin de año, entonces hablamos de beber. Me dio ganas de beber algo. Quiero tomarme un aguardiente, un whisky. For example, the end of the year, people say, oh, I want to drink whiskey. Tú puedes bebértelo. You can drink it. O puedes decir, te reprendo, Satanás. Or say, I rebuke you, Satan. Pero ¿por qué no renovar el espíritu de tu mente? But not, why not renew the spirit of your mind? Y decirle, Señor, te confieso que esa vaina me gusta. And say, Lord, I confess you that I like that. I like that. Yo te podría decir que lo odio, pero en verdad yo lo quisiera poder tomar. Si tú no lo prohibieras, yo me lo tomaría. But I would like to say I hate it, but I would like to have it. If you wouldn't allow me to drink it, I would have it. Es renovar.
tus pensamientos de acuerdo a las motivaciones espirituales que tiene. It's to renew your mind according to the spiritual things that you have. Debemos revestirnos de pensamientos que vayan acorde a la voluntad de Dios. We should clothe ourselves with thoughts that go according to God's will. No solamente de frases y actitudes evangélicas que disimulen la maldad que llevamos dentro. Not just by phrases that cover up the wrongness that we carry inside. Seguimos, ¿estamos bien? Are we good? Estamos chupados. Dígale que está a su lado, no se despiste, que nos están dando cómo renovarnos. Take the one next to you, wake up. Dígale que está a su lado, renuévate. Ahí se puede aplicar el apelativo del Pato Donald. ¿De Pato Donald es así? Renuévate, viejo. ¿El Pato Donald? Ah, Bud Bunny, dice, renuévate, viejo. Lo quinto que necesitamos renovar en este 2019. The fifth thing we need to renew in this year 2019. Diga conmigo, renueva mis fuerzas. Say with me, renew my strength. Si hay algo que necesitamos renovar para lo grande que Dios va a hacer, son las fuerzas. If there's one thing that we need to renew for the great things God wants to do is to renew our strength. Fuerzas para poder luchar contra toda la oposición que nos viene. Strength so we can fight against all the opposition that comes against us. Porque cuando un hombre decide creerle a Dios, el universo entero se le viene en contra, impulsado por el príncipe de este mundo. Because when man decides to follow God, then the enemy of this earth comes against him. Fuerzas para mantenernos en nuestra familia. Strength to be maintained or stay with our family. Para mantener nuestras responsabilidades, que son parte de la vida que llevamos. To maintain our responsibilities, which are part of the life that we have. Necesitamos nuevas fuerzas. We require new strength. Una de las formas que el diablo usa para vencer a los creyentes es menguarle las fuerzas. One of the things, the strategies that the devil uses to bring down the believers is to go against their strength. Y a veces no necesita ni que noquearlo, solamente por falta de fuerzas abandona la batalla. And sometimes he doesn't have to knock them down. Just by lack of strength, they just abandon whatever this it is they're doing. Vamos al texto de Isaías 29 al 31. Todos lo conocemos, es muy lindo. We'll go to the book of Isaiah, chapter 40, 29, 31. Escúchame, tú que empiezas este año, tal vez te sientes cansado y fatigado. For you who maybe you're beginning this year tired and fatigued. Dios dice, Él da esfuerzo al cansado y multiplica las fuerzas al que no tiene ningunas. He gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength. Los muchachos se fatigan y se cansan. Los jóvenes flaquean y caen. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Pero los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas. Levantarán alas como las águilas. Correrán y no se cansarán. Caminarán y no se fatigarán. Wow. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Para tú poder cumplir las metas establecidas para este nuevo año, necesitas mayores fuerzas. For you to be able to accomplish your goals for this new year, you need to establish new strengths. La fuerza tuya te dice hasta dónde aguantas a soportar el peso. Your strength tells you up until when I can withstand this weight. Tú vas a encontrarte en tu camino obstáculos que son mayores que tu posibilidad. You're going to find in this path a lot of obstacles that are greater than your strength. Es por eso que necesitas ser renovado con nuevas fuerzas para desplazar aquello que te separa de tu gran galardón. That's why you need to be renewed with new strength so you can go against all those things thrown against you. El renovar tus fuerzas te va a obligar a buscar retos acordes a la visión de Dios. And renewing those strengths will make you go against new goals or things to go according to what God's will. Un creyente que no renueva sus fuerzas, a believer that doesn't renew his strength, se contenta con retos pequeños. Is happy with small goals. Mira su fuerza. He looks at his strength. Mira su gigante. He looks at the giant. Y entonces prefiere pelear con un enano. And he prefers to fight with a midget. Prefieren metas pequeñas. They prefer small para goals tu poca fuerza. For that little strength they pero have. Cuando tú eres consciente que Dios puede renovar tus fuerzas. But when you're conscious that God can renew your strength. Cuando Él dice que le da fuerzas al que no tiene ninguna. Or he said that he can give strength to those who have none. Que te va a dar alas como las águilas para sobrepasar cualquier obstáculo que haya en tu camino. That he will give you wings like an eagle to overcome any obstacle that comes over your life. Entonces tú ya no haces planes según tu fuerza, sino según la fuerza que viene de Él. And then you make plans not according to your strength, but the strength that comes from Him. Todos necesitamos ser renovados en la fuerza. We all need to be renewed in our strength. Necesitamos mayor fuerza, mayor fuerza, mayor esfuerzo y a mayor esfuerzo, mayor victoria.
We need greater strength and greater effort. And having all this, we have greater vision. El diablo te dice todo lo contrario. But the devil tells you all the contrary. Crea una vida donde no te tengas que esforzar mucho. He creates a life for you where you don't have to push yourself much. Crea un estado de comodidad donde puedas subsistir. He creates a state of commodity where you don't have to, where you literally don't exist. Dios nunca hará eso contigo. And that's not how God is with you. Me llama la atención lo cruel que es Dios para incitarnos a la victoria. Es cruel. How this shows me, this explains to me how cruel God is to push us. Mire lo que dice. Él da esfuerzo al cansado. It says he gives strength to the weary. A mí me gustaría que dijera él da fuerza al cansado, pero no dice fuerza, dice esfuerzo. It says that he gives effort. No, no es fuerza, sino esfuerzo. He gives not strength, but effort. ¿Qué significa eso? Tú estás cansado. What does that mean? You're no tired. Más. You can't anymore. No puedo seguir. I can't continue. Señor, ya me acabaron las fuerzas. Lord, my strength. Y aparece Dios. And then God comes. Y tú dices, ¿me vas a dar fuerza? And you say, you're going to give me strength? Te voy a dar esfuerzo. I'm going to give you te voy a esforzar más. I'm going to push you more. Hay un dicho, no sé si lo usan todos. Te voy a sacar la leche más. There's a saying that says, I'm going to take out the milk, pull out the milk from you. Le voy a explicar cómo funciona eso en su vida. I'm going to explain how this works in your life. ¿Cuánto les ha pasado de estar en un momento de crisis donde usted dice, no puedo más? How many of it has happened to you? Ya esto no tiene salida. Your moment of crisis, they say, algo tiene que pasar. I can't continue with this, something has to happen. Y aparece Dios y estira la pita y tú tienes que seguir aguantando. And God comes and he just lengthens the cord and you just have to keep advancing. Tú decías que no se podía más y Dios dice, apostemos a que sí se puede más. You said, we can't do this anymore. We can't do this anymore. God says, cuando tú sientes que no hay salida, when you feel there's no exit, tú estás esperando una solución del cielo. And you're waiting for a solution from heaven. Y Dios dice, tú puedes dar más. Tú todavía aguantas más. And God says, you can still do it. You can still put up with more. Porque en ese esfuerzo que Él te pone, because in that effort that he gives you more, ocurre el proceso de transformación de tus fuerzas. The effort of transform your strengths are transformed. Cuando tú estás haciendo ejercicio físico, when you're doing physical exercise, pues tú levantas las pesas. You lift weights. Por ejemplo, un tipo como yo, fornido. Like me, a well-built man. Yo levanto mis pesas de media libra. I lift my weight of half pounds. Entonces uno está levantando una pesa, ¿no? So you're lifting a weight. Y entonces uno dice dos, tres, cuatro, cinco. Two, three, four, five. Y si el instructor está ahí cuando uno ya no puede más, ¿qué le dice el instructor? Debe, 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 que esa es la que necesita. Esas dos últimas que no puedes son las que te generan el verdadero cambio muscular. And when you go on with trying to go up to the fifth time lifting it, then you're on your last two and you can't. That's where your trainer will tell you to do it. Está al frente tuyo. That's God, he's before you. Y tú vas con el peso de tu carga. And you are with the weight no of your burden. No puedo más. And you say, I can't esto anymore. Me va a doblegar. This is going to bend me over. Y Dios, en vez de ayudarte, te dice, más, tú puedes, tú puedes. And instead of helping you, God says, you can, you need porque more. Porque ese último esfuerzo sin verdadera capacidad es lo que te genera la fuerza para lo que vas a obtener mañana. Because that last push is what generates you, pushes you to on forward. Dile conmigo, renueva mis fuerzas. Say with me, renew my strength. Dile, renueva mis fuerzas. Say, renew my strength. Dilo con fe, yo no voy a retirarme. Say with faith, I'm not going to go back. Yo no voy a abandonar mi carrera. I'm not going to abandon my race. Yo no soy de los que retroceden. I'm not those who turn yo recibo back. Fuerzas. I receive strength. No solo para perseverar. Not just to y permanecer. And maintain. Yo recibo fuerzas. I receive strength. Aún mayores. Para propósito más grande. Dale fuerte ese aplauso. Sexta área de renovación para este nuevo año. Sixth area of renovation for this year. Dile que está a tu lado. Renueva tu entendimiento. Say to one next to you, renew your understanding. Si hay algo que necesitamos renovar es el entendimiento. If there's one thing we need to renew is our understanding. Romanos 12:2 dice así. Romans chapter 12:2 says this. No os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta.
And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Nuestra mente debe ser renovada constantemente. Our mind should be renewed constantly. Nos debemos asegurar que estamos en la voluntad de Dios. We should be sure that we are in God's will. Hay cosas que por la palabra escrita pueden parecer que son la voluntad de Dios para tu vida. There are things that are written in God's word that may seem like they are a will for your life. Pero Dios dice, cuando leas la Biblia y veas mi voluntad, renueva tu entendimiento para darte cuenta si es verdaderamente ese nivel que yo te quiero dar. But God says, read my word and see if that if what in my word is in your mind is in you to want to renew your life. Como cristianos tenemos un montón de versículos que son los que nos gustan. Like Christians, we have a lot of verses that we like. Esos versículos están alineados al nivel de pensamiento que tú tienes. And those verses are just aligned to your way of thinking. Imagínate, tú comienzas a decirle, Señor, ayúdame para que no me falte la comida. Declaro que mis alacenas son llenas. Imagine if you say, Lord, provide me that I will always have an abundance in my home, in our fridge, in our cupboards. Y vas a la palabra. And you go to the word. Con una mentalidad de provisión. With the mentality of provision. No va a faltar en mis alacenas. I won't lack of anything in our food. Va a abundar y a sobreabundar. We will have an abundance. Y Dios te dice, renueva el entendimiento. And God says to you, renew your understanding. Es decir, puede haber otro nivel más grande que lo que tú consideras que es lo que yo te quiero dar. And God says you can go to a higher level to even higher than what you believe. Y cuando renuevas la mente, and when you renew your mind, Biblia, you go to the en word. Tu casa no hay comida. In your house y Dios no food. Te dice, pídeme por herencia las naciones. And God says to you, ask for me as inheritance the nations. Wow. Pero antes de las naciones, dame para el arroz y el huevo, pues al menos. And you say, well, before that, just give me for some rice and eggs. And la renovación de tu entendimiento te permite que Dios expanda tu vida y ponga promesas de gloria que sobrepasan tu capacidad mental. The renewing of your mind brings those promises from God that overpass your understanding. Escúchame, yo quiero que entienda, hoy Dios está haciendo un trabajo interno, una operación en tu mente. I want you to understand that today God's doing an internal operation in your mind. De Dios están ligadas a la forma como tú las concibes. God's promises are tied to the way that you conceive them. Dios no va a cambiar su voluntad, ya está determinada para ti. God's not going to change your will, and they are determined for you. Pero tú necesitas comprobar en verdad cuál es la voluntad de Dios para tu vida. But you have to truly try and figure out what is God's will for your life. Y para eso tienes que ser renovado en tu mente. That's why you need to be renewed in your mind. Quitar las barreras que tú mismo te has puesto. To remove those barriers that you have put on yourself. Una mente renovada necesita tener una visión más acorde a lo que Dios dice. A renewed mind has to go in accordance to what God says. Cuando tu pensamiento es renovado, se cambian los pensamientos de fracaso, de pequeñez, de mediocridad, de conformismo. When your mind is renewed, then those thoughts of littleness or mediocrity or of lack of all those negative things are changed. Cuando tú te expones a ser renovado en tu entendimiento, and when you expose yourself to be renewed in your understanding, nacen dentro de ti pensamientos de éxito, de grandeza, de superación, de excelencia. Dios los pone allí. Thoughts of understanding, thoughts of overcoming, of victory, of doing, being able to do things are born in you. Todo lo que existe materialmente del mundo empezó a través de la mente del hombre. Everything that exists materially started in the mind of man. Dios quiere renovar tu mente para que puedas construir cosas más grandes de las que tú crees que puedes hacer. God wants to renew your mind so you can be able to build new things more than what you can even believe. Y la séptima área de renovación para una victoria de este 2019. And the seventh area for victory in this 2019. Levante su mano, diga conmigo. Lift your hand, say with me. Renuévame en el Espíritu Santo. Renew me in the Holy Spirit. Así, así diga, renuévame. Renew en el Espíritu Santo. Renew me in the Holy Spirit. Hay cristianos que no creen en el bautismo del Espíritu Santo. There are Christians that don't believe in the baptism of the Holy Spirit. Hay algunos que creen en el bautismo como una acción única en su vida. Some of them believe it as just a one unique action in their life. Pero no está así en la Biblia. But it's not like that in the Bible. El Pentecostés cayó y fueron bautizados, hablaron lenguas. The Pentecost came and it fell over them and they spoke in tongues. Y usted ve que algunos de los discípulos después en el libro de los Hechos fueron a otro lugar, otra vez cayó y volvieron a ser inmersos en poder. And you see those disciples who were in the Pentecost when later on in times that same presence fell over them. Dios puede renovar las manifestaciones de gloria sobrenatural en tu vida. God can renew those manifestations in your life.
Tú no pienses que lo que Dios un día hizo en ti no se puede repetir. Se va a repetir y se va a incrementar. You can't believe that what God did one day in you cannot happen again. It will happen and will be repeated. Tito 3:5. What is it? Oh, Titus chapter 3 verse 5. Nos salvó. No por obras de justicia que nosotros hubiéramos hecho, sino por su misericordia, por el lavamiento de la regeneración y por la renovación en el Espíritu Santo. Not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy, he saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Dios te ha salvado no por tus justicias, sino por su gracia y misericordia. God has saved you not because of his justice, but his grace and mercy. El Espíritu Santo te convenció de pecado, justicia y de juicio, y ahí entraste a la salvación. The Holy Spirit convinced you of that justice, and there you entered into salvation. Lo siguiente que hizo el Espíritu Santo fue regenerarte, es decir, te puso los genes de Dios dentro de ti. And the next thing the Holy Spirit did was to regenerate you, which is, in other words, to put the genes of Jesus in you. Y una vez que estás regenerado, tú pretendes vivir con una vida vieja que adquiriste un día que hiciste una oración de fe. And after doing that, receiving the Holy Spirit, have you changed your life to the words when you received Christ? Ya sabemos que el Espíritu Santo comenzó la buena obra y la perfeccionará. We know that the Holy Spirit will do the works in us and will perfect it. Un cristiano sano tiene que tener constantes renovaciones en la vida cercana al Espíritu Santo. A Christian has to maintain that. Sorry. Has to maintain that renewing in their spirit constantly. La obra del Espíritu culmina cuando te entreguen las manos de Jesús. That work of the Holy Spirit finishes when your life is given into Christ. Por eso Christ. Tenemos que aprovecharlo al Espíritu Santo al máximo. That's why we have to take advantage of the Holy Spirit. Porque cuando Él nos entregue en las manos de Jesús, ya no hay forma de cambio. Ya tenemos un nivel y una estatura que no puede ser cambiada. That's why once we are given into the hands of Jesus, then we're in that same level as Him. Pero ahora tenemos al Espíritu Santo. But right now we have the Holy Habita Spirit. Dentro de nosotros. He lives in us. Podemos anhelarlo con hambre y entonces Él vendrá a suplir las renovaciones internas de nuestro espíritu. We can desire Him and He can come and fulfill those desires that we want. Necesitamos ser renovados con una unción fresca para este nuevo año. We need to be renewed with a fresh anointing for this year. Tú no puedes enfrentar unas promesas de gloria en un nuevo año con un aceite viejo que ya está humeante y no sirve para poder alumbrar lo que Dios quiere mostrarte. You cannot come and receive the new blessings of a new year with old oil. Tú necesitas levantarte y machacar oliva para que venga más aceite. You have to come and crush down the olives to get the oil from that. Este es un año para orar y clamar hasta que venga una gloria mayor a tu vida. This is a year of crying and calling out to God for a greater glory. No podemos seguir predicando lo que Dios hizo un día con nosotros. Necesitamos experiencias nuevas, vivas en este momento. We can't keep preaching what God did with us one day. We need new and living experience. Yo quiero venir cada día al culto de esta iglesia con el hambre de recibir algo nuevo de parte de Dios. I want to come every day to this service with hunger for something new that God has for me. Es más, ni siquiera lo que recibí esta mañana en mi oración privada con Él me puede suplir lo que Dios me da ahora. Even other than that, what I received this morning in my personal prayer with God cannot fill me with what God has for me today. Y lo que Dios me dé ahora no significa el total. Mañana tengo que levantarme a buscar algo más grande. And what He gives me today isn't enough. I have to wake up tomorrow with expecting something greater. Esa es la renovación del Espíritu Santo. That's the renewing of the Holy Spirit. Hay gente que tiene una unción del Espíritu Santo vieja y seca. There are people who have anointing of the Holy Spirit that's old and dry. Angie estos días que vio un predicador en orando. One of these days Angie saw a preacher praying. Me gustó como Angie me lo definió. And I like the way she defined it to me. Lo miró así como con y me dijo, aceite viejo, ¿no? She looked at me with this face said, that's old oil. Y le dije, bastante viejo, fastidia. I said, yes, old oil, it's even santo, aleluya, gloria a Dios, aleluya, santo, al Señor, aleluya, gloria, este es tu día, santo, ¿qué es eso? No está diciendo nada, hermano. What is that? All he was saying was, holy, glory, this is your day, holy, glory. Eso le dio resultado a Gigi Ávila porque era un aceite nuevo de él. That gave result to Gigi Ávila because that was a new oil for him. Necesita un aceite nuevo hoy para atender las necesidades del Espíritu con su vida. You need that new oil today so you can go to those needs of your spirit. Imitando a Gigi Ávila, usted no va a bajar aceite. Usted tiene que imitar en la forma de vivir que tenía el viejo, que era de búsqueda constante, para que le caiga un aceite nuevo a usted también. Imitating Gigi Ávila isn't going to bring that anointing over your life. You have to imitate his seeking God, his persistence.
Necesitamos una renovación para lo nuevo que Dios está por hacer en este nuevo año. We need a renovation for what God is going to do in this year. Escúchame. Tu falta de renovación, your lack of renovation, arrojará resultados de mediocridad, de falta de visión personal y familiar. Will bring out a lack of vision in and falta de visión, lack of vision, lack of vision, personal vision and familiar vision. Cuando tú no te renuevas, vendrá el pecado y vendrá el enfriamiento. And when you don't renew yourself, then that's when sin comes in and getting cold spiritually. Cuando tú no te renuevas, terminas apartándote del camino de la fe. When you don't renew yourself, you end up parting from the path of faith. Mira el proceso. ¿Se daña tu visión? ¿Se daña tu visión? This is the process. You go in, you get your vision. ¿Terminas pecando? Or your vision is broken, you end up sinning. ¿Vuelves a pecar? You continue sin. ¿Te habitas al pecado? You go into, you live in sin. Hasta que te sacan de carrera. And then until you're kicked out of the way. ¿Cómo comienza todo? So how did that all start? Por querer mantenerte con un aceite viejo. That happened because you just wanted to, you maintained yourself with an old oil. Tú y yo necesitamos renovación. You and I need renovation. Si algo le agradezco yo a Dios de los últimos años. If I'm very grateful with God in these last years. Es que a través de Papá Nahum Dios me renovó. That through our spiritual father Papá Nahum, God has renewed me. Escuche mis predicaciones de hace 10 años no son las mismas de hoy. If you listen to my preachings from the 10 years ago, they're not the same as today. Por eso no me duele decir Papá Nahum es mi libertador, a mí me libertó del nivel en que estaba. That's why I'm not. It doesn't bother me to say that Papá Nahum is my he is my freer. He made me free from. Papá por religiosidad de que el libertador es Cristo, sí, él me libertó del pecado. Pero de mi vida yo ya tenía a Jesús y tenía un estándar. Mi libertador humano me vino y me puso en otro nivel. He was my human freer, like Jesus, of course, made me free. But from the standard that where I was, he brought that. His knowledge was I took hold of that. ¿Cómo se llega a un nuevo nivel? Siendo renovados. And how do you get to that new level? Being renewed. Debemos proponernos para este 2009 una vida de oración y ayuno. We should commit to this new year a life of prayer and fasting. Este debe ser un año para congregarnos y tener un contacto constante con la palabra de Dios. And this should be a year of constantly congregating and having that contact with God. ¿Cuántos quieren ser renovados y decirle, Señor, yo quiero lo nuevo que tú vas a hacer? How many of you want to be renewed and say, Lord, I want to have that renewing that Porque eso es lo que le está diciendo, yo hago cosa nueva. That's what he's saying. I mean, ¿cuántos quieren ver esas cosas nuevas? How many of you want to disfrutar esas cosas nuevas? To enjoy those new vivir en esas cosas nuevas. Live those new things. Te tienen que renovar. So you need to be renewed. ¿Cuántos quieren renovación? How many of you want renovation? Levántate. Colócate. Please stand. Levanta tu mano al Señor. Lift your hand to the Lord. El Espíritu Santo me ha dado una declaración para la renovación de este nuevo año. The Holy Spirit has given me a declaration for the renovation of this year. Levanta tu mano al Señor. Lift your hand to the Antes de hacer la declaración. And before we do this declaration, comienza a mirar tus propósitos para el 2019. Start looking at your purposes for this 2019. Lo que estás buscando hacer. What you're seeking to do. Tus metas. Your goals. Espíritu Santo. Holy Spirit. Mira nuestras metas. Look at our goals. Queremos creer por cosas grandes y novedosas. We want to believe in great things.